Hasta las 11 horas de este viernes habían caído 35 milímetros de agua en la ciudad, a consecuencia de la interacción del Frente Frío número 8 con lo cálido del Mar Caribe, que generó que este sistema frontal se encuentre estacionado y oscilante sobre el occidente de Cuba, el centro de la península de Yucatán y la sonda de Campeche, lo que favorecerá lloviznas, lluvias y chubascos con actividad eléctrica durante 24 horas más. La Dirección de Meteorología Municipal, al cargo de Antonio Morales Ocaña, está advirtiendo a quienes trabajan en la zona costera y a quienes tengan que utilizar el traslado marítimo entre Cozumel y Playa del Carmen y viceversa, que extremen precauciones por el oleaje producto de los vientos del norte, especialmente sobre las aguas del Canal de Yucatán y partes intermedias entre las islas y su zona continental, así como también a los conductores en zonas urbanas y carreteras para que disminuyan su velocidad vehicular por las lluvias que se esperan y los encharcamientos sobre las vías de rodamiento. Para Notivisión, Lourdes Mata.